Pro realizare custas rizetas b'at cherfidu più o meno un'annu, ca las apo iscritas pianu pianu, fatende finas ricercas subra sa cusina sarda chi podiamus àere in totu sa zona, siat de Logudoro che Barbagia, e poi una 'orta chi las apo totu cantas iscritas e riletas e controlladas, las apo apo fatu 'e totu pro lu poder publicare e e dare a sos pitzinnos de oe unu pagu de de istrutzione de sa ch'amus apidu nois in campagna e e de sas cosas genuinas e de sos prodotos nostros pius che ateru chi ormai niune pius los cheret usare. Sas rezetas medas sun cumpostas dae me però sempre andende subra sa cughina chi eo apo sempre connotu in domo mia. Sa componente orunesa est sa su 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 casu, su casu chi l'impitaian meda pro faghere sas minestras, a faghere sos macarrones furriados per esempiu non sun sos nostros ma sun de de sa Barbagia e sa sa Sas seadas, sas seadas in Barbagia las faghen cun casu meda, mannas e saboridas cun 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 pedrusimula e limone e infati sun pius pius barbaricinas che che logudoresas, ca proite su casu 'eniat tribagliadu diversamente dae su chi faghen inoghe in in Logudoro. Sa situatzione de sa coghina sarda est disisperada, ca poite nisciunu pius l'imparat, nisciunu pius l'ischit fagher imparare, in sas iscolas alberghieras oramai si imparat sa coghina frantzesa, sos ristorantes in Sardigna nisciunu faghet pius coghina sarda, calicunu s'improvisat, tipu sos agriturismos, ma sa coghina sarda est propriu lontanu dae s'istoria sua e dae su modu de la de la preparare, s'agriturismu da chi comintzan a preparare manigos po chentu pessones, mancu in d'unu tusorzu si podiat coghinare gai, quindi est in d'una conditzione chi chi l'est avvicinende a sa morte, ma non nde li frigat nudda a nisciunu ca poite in peruna parte nisciunu na totu faeddamus de traditzionale, traditzionale, tra unu pagu ponimus s'ananas traditzionale in Sardigna, ca poite semus abbandonende sas cosas nostras, oramai Per esempiu, fina a impitare, a coghere sas monzas, andamus in Tunisia a las comporare, pro fagher sos pabassinos, sa mendula est turca, sa pabassa est turca, si andat bene calchi 'olta 'enit dae sa Puglia, sa simola 'enit dae sa Polonia, dae s'America, quindi ite cherides a narrer, po a mie est già morta si sighimus goi. Nois in su liberu iscrimus simula, no iscrimus simula sarda. Devimus iscrier simula sarda, daghi iscrimus casu, como naramus, sun fatende sas seadas cun sa mozzarella, m'at nadu s'atera die una una femina, sa mozzarella no est nostra, zertu chi la faghimus fagher, fit su casu friscu chi si daiat a sos pitzinnos daghi si faghiat sa figu, sa e quindi che la connoschimus già sa sa mozzarella, sa tipu 'e mozzarella, ma pro fagher sa seada o impitamus casu 'acchinu o impitamus casu 'iveghinu Però devet esser casu pesadu, quindi devimus iscrier custas peraulas, impitare su sardu e a l'impiegare in sardu, poi si cherimus passare in peraulas in italianas po nos fagher cumprender dae cussos chi non cumprendent su sardu, esser pius rigidos possibile e devimus tradurre sas peraulas pius vicina a su sardu, chena chircare peraulas in italianu, sa su poddine si narat poddine, non si chiamat spianata Spianata est s'ipianada chi passat sa ruipa, su poddine est un'atera cosa, derivat dae sa farina, sa farina fine chi in latinu si naraiat pollen. Si abbandonamus custas peraulas, nois semus che totu sos ateros, che sos americanos, dat unu pagu s'hamburger.